Trystan a Gemma'n equivalent i holi a ffil Cymraeg ta be? Hashtag am I right? Ie, mae hwnna wedi cael ei grybwyll sawl gwaith yn diems. Swn i'n mynd i'w pres, no? T'wo be, swn i'n mynd i cael go in it this morning, i fod yn onast. O'n i'n mynd i ddeud, jyst dychmyga ti a fi wneud rhywbeth byw, a wedyn fi'n cofio bod ni yn fyw ar y radio. Whoops! Hello and a very good morning to you coming up on the show today. So be, o bosib, ella neu ddeud bod o'n iawn, achos mae'n eitha dipyn o bobl wedi sôn am hwn amdano ni yn dys yma. Oce, deda bod o'n iawn. Ie? Ie. Oce, da ni'n mynd i ddeud bod o'n un go iawn. Cywir, go iawn. Oh, now lovely! Sgwn i'n pod i ddeud hynna? Dim ond heddiw nes i ddeall bod Trystan a Gemma o Prodas 5,000 ddim actually wedi prodi in real life. Mae sawl person wedi meddwl bod ni yn briod, a da ni weithiau yn ymddwyn fel pa priod. Just imagine os ni fatha Ruth ac Eamon. Swn i'n lyfio hynna. Da ni mwy fatha nhw'n a Phil a Holly. Dwi'n meddwl bod hwnna'n union. Ie. Na, dwi'n meddwl chwaith. Dwi'n meddwl sef rhywun yn deud hwnna allan yn uchel. Cywir, ffug. Pryd mae Trystan Ellis Morris yn mynd i ffeitrio ar un o ganeuon Eden. Llais bach canu da gyda fo toes. Masif, fi'n naf tweetio hwn. Chi eisiau clywed o yn neud y rap? O, ia. Gna rap. Gna rap. Hei, pwy sy'n Hei, pwy sy'n mynd na? Pwy? Rwy'n gwrando ar yr enw yma. Pwy sy'n angen mwy na hi, a ti a fi, a hi? A Gareth, a Jenny, a Nia, Dyma, Ceri, a Karen, ac Iwan John. Ar ôl Ian, Bob a Caris Brynna Gada Gwynagian. A miwr i syd yn dyflaen. Fi pawb sy'n licio parti na. Hyd nod 9! Wow! Yes! Rhywbeth fel yma yn mynd. Yep, gei di yn mynd o fyny. A dwi definite gant y cant yn meddwl bod y tweet yna wedi cael ei wneud fyny. Cywir, ffug. Yeah! Dwi eisiau gwyliau gyda Trystan ac Emma. Bydden ni'n chwerthin o'r dechrau i'r diwedd. Alla i ddeud hyn, swn i'n eisiau mynd ar holiday, swn i. Na, so ti'n methu mynd ar holiday fo fi? Dwi'n practically ar yn holidays efo chdi drwy'r flwyddyn. Hynny. Na, dwi ddim yn, fysa fo'n lyflu mynd ar yngwyliau, na, dwi'n yn meddwl bod hwnna'n un wir. Na, dwi'n yn meddwl chwaith. Anghywir, go iawn. Na! Really? Mae rhywun eisiau mynd ar holidays efo ni? Lle sa'n ni'n mynd yma? Dwi'n gwybod. Tembi. Mae hwnna'n lyflu, ond sa ti'n gallu mynd i unrhyw le yn y byd? A dim mwan, Adri? O na, dim rwan. Sa ti'n mynd i dydych y pysgod? Dwi'n ni'n bodloni ar Tembi i fod yn onast. O'n i'n mynd i ddweud Tenerife neu rhywbeth. Neu, Benidorm. Chdi'n dod ar dy scooter. A smoke, la. Reit, nesa! Dwi eisiau prodi eto i gael chwerthin efo Trystan a Gemma. Diolch, hashtag Prodas 5,000. Eto! Dwi'n lot yn deud hwnna. Fysa rhywun yn cytuno i brodi eto jyst cael laff efo ni, ddo. Mae hwnna'n dipyn o beth yn dydi. So, lle dwi'n mynd i ddweud, am yr heswm yna dwi'n dweud na. Ie, felly bod ti'n iawn. Oce, ie, na, di o ddim yn wir. Anghywir, go iawn. Fyswn ni'n fodlon talu 5,000 jyst i gael Emma a Trystan fel yr entertainment yn y brodas. Mae 5,000 o byn lot o bres i dalu am entertainment. Faint mae Eden yn gostio yma? Ddim gymau yna. Da ni'n really rhad. Nawn ni'n neud unrhyw beth. O. Na, dwi'n meddwl bod hwnna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n un go iawn chwaith. Na. Na, na. Cywir. Diolch beth. Sa'n becso ble, pwy, pryd fi'n prodi, ond mae rhaid i Emma a Trystan ddod. Dwi'n yr oed na wan, lle mae mates fi gyd yn prodi. Dwi'n mynd i tua 12 prodas mewn blwyddyn.
Mae'n wir, dydy yma. Dwi'n gwybod, ond dwi wedi cyrraedd yr oedran yna rwan, ti'n gweld. Lle maen nhw'n cael divorce. Wel, mae hynny, dim ond eisiau rhoi gamp ar dyfodol pawb. Dwi'n ei licio meddwl bod o'n wir. A dwi'n gobeithio bod o'n wir, felly dwi'n mynd i groesi bysedd o dweud bod o'n wir. Cywir. Go iawn. Yei! Reit, Ni'n gwybod. ia, pwy? Gwylio prodas 5,000 a dwi'n meddwl fwy cic wneud comeback. Emma a Trystan oedd yr unig dalent yn y band na. Oh my god! Gobeithio bod hwn yn wir. Dwi wastad i dweud sy'n nhw'n cael bod mewn pop grŵp. Och, di mewn band. O, Emma, not now. Falle oedd pobl ddim yn gwybod hyn, Ie. ond oedd Trystan mewn boy band. A dim cic oedd enw chi. Be oedd enw chi? Na, di enw. Di cael yn rheoli gyn Martin Geraint. Be aeth o le? Pwy oedd actually yn cic? Sarah Elgan. Hayden Holden. Ie. Tara Bethan. Red Bow. Naci Steffan Rhys Williams. Cicio. Wow. So ni'n hapus i unrhyw un feddwl na fi o Tara Bethan neu Sarah Elgan i bod yn onest efo ti, ond na, o'n i ddim yn cic. Dwi'n mynd i ddeud 100% bod y tweet yma yn di wneud fyny. Ffug, ia. Cywir. Ffug. Diolch beth am hynna.